So mi banɛ ruac thin walɛ, malish tëëkɛ ni ti kan lar te luaac ti cä dee ba̱ny piny gua̱a̱. Dee Gatluak Buɔ̱m Pal dee lar te luaac kɔ cɛ lɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ do̱ran. So faydɛ ni ciaŋ guäär kɛn cäŋ däär. So te luaac mɔ wä kɛ ji̱ kuäär. Kä dämaar. So te lɔcdɛ kɛ ji̱. So te luaac walɛ kɛ nhɔakä jɛ wä ba nyuak kɛ yɛn diaal kɛ ba lat yɛ wä nɛnɛ min cia lat gua̱a̱. Ram rɛwdɛ Doctor Cäŋ Kuoth Yiër lar ji̱ te luaac bä gua̱a̱th tɔ kɔn thi̱n nɛ ci lat di̱t ciɛ lat. Faydɛ wäär kɛn cäŋ däär kɛ kui̱ do̱ran. Kɛ nɔn ni ciaŋ na jiɛk. So te luaac ma wä kä ji̱. Min dɔ̱ŋ am dee den da̱a̱ ga̱y bol. Dɔ̱ŋ mi kui̱ yɛn ɛ wut kɛl mi di̱t mi te kɛl kɔn kɛl gua̱a̱. Ɛ däman ram kɛl mi tekä Gambɛla mi lät kɛ kumɛ kɛl ɛlɔ̱ŋ. Mi kɛn nhɔk ɣöö nɛnɛ mi dämaar mi tëë rɛc ɛmɔ nɛnɛ bä lan ni ti nhɔk kɛn kɛ. So bä cuɔ̱ŋ kɛ nuääri kɛɛl. So wut cɔal i̱ Ga̱y Bol, mi jek bidio dä nɛr nɛ mi wek kä ji̱. So ci lɔcdä tɛth. Min bä ruac thi̱n walɛ kɛ nhiam ɛ leadership ɛ ci duɔth jɔk. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ mi liŋ kɔn liŋ yɛn a diɛw jɛ mi dɔ̱ŋ ruac nɛn baŋ. Kan ji̱ thiec ni wän. So malish. Ni yɛn a gɔr guɔmɛ. Leadership ɛ ci duɔth jɔk. La tëë ni dɔ̱ŋ bi naŋ kɛ duɔ̱m mi jiɛk. La di leadership ɛ ci duɔth jɔk. Ci nɛy lo̱ŋni Thäŋ Kuey. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bia liŋ kä bɛ wä lɔcdun agua. La Thäŋ Kuey thil ran case kɛ jɛ. Thil ran tɛr kɛ jɛ. Tɛr ran kɛ jɛ kɔn i̱ diaal kɔŋ ti ɛ kui̱ kɔn nɛnɛ yak kɛ nuɛri tɛdɛdɛ. Okay. Mi ca Thäŋ Kuey ci kɔn jɛ kɔn nɛnɛ ca nuɛri yak tɛdɛdɛ. Ɛŋu di nhɔk kɔn nɛnɛ yak kɛ doru kɛ jɛ di rol tik kɛ ruɔdu mi ji̱ ram tik. Kɛ wa nɛnɛ ruac ji̱ bi li̱w. Ci ruac bä ŋot li̱w i̱. Ŋuɔ̱n nɛnɛ wa li̱wni kä ruac ji̱. Mɛ gui̱c ji̱ te lɔcdu mun larɛ. So cäŋ bi lo̱w li̱w kɛ gua̱thnikiɛn diaal cɛ kɛn ci li̱w. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ banɛ jɛ ŋa̱c kä banɛ rɔ̱dan pal piny thi̱n. Ɛn ruacɛ kuɛ̈ɛ̈n ɛmɛ kɛ wä nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ luk ni Thäŋ Kuey kɛ jɛ. Ci personally a kui̱ nuääri a kui̱ döör. La ji̱n mi thil i̱ riɛm döör. A ci lar kɛ wä nɛnɛ nɛɛkä. Bɛ jɛ mäth thil gua̱t diw thi̱n. Di ci mɔri thuk. Dee nɛ gudial dee kɛ ben jɛ kɛ jɔk. A jɛn la guic ciek mi ci jek rɛy dee ni kɛ. Di kɔn näk ni jɛ. Ɛ kin gat kɛn näk. Ɛn ley duaar ɛn wä näk kä raan. Thil ram di kɔn jek kɛ nhiam. Min näk ji̱. Mi näk gaat ku ɛ päl ji̱ kɛ nhiam ci dee mi nhɔk. Dee kɔn näk ni ji̱. Bi ni kɔn kulɔ näk. So ni di cɛ tɔtɔni. Ka thin. Kɔn mɛ ben ni Thäŋ Kuey kɛ jɛ. Thäŋ Kuey ca man kɛ gua̱n kɛ däman kɛ nyiman ca kɛ näk te dee dee. Kä ŋot a thil mi larɛ. Ca ga̱a̱c man ti tekɛn kɛɛl ca kɛ yɛn te dee dee. Ŋot a thil a riɛn mi luäŋ kɛ mi larɛ. Ca ni diaal tin kɔn cɛ nuääri cɛ kɛ da̱a̱k kärɔɔdiɛn. Min ku bɛc ɛlɔ̱ŋ näk nath kuɛ ŋuɔ̱n. Dek kɛ dek dor nuääri bikɛ da̱a̱k kärɔɔdiɛn. Biɛ lar kɛ nɛnɛ kɔn kumɛ da kɔn tëë ti nɛnɛ. So the same mɛn kumɛ nɛ mɛ wee tuɔk thin. Te ram bi mat kɛ jɛ. Kɔ ci ni nhɔk ni puɔ̱ny ram nhɔk ni ni dor. Kɔn ni diaal te raar ti kɔn diaal tin logo ni nɛ ciaŋ kɛ na jiɛk. Thil ni ŋuk gilithäp kɔ thil mi lätdɛ kɛn ni gilithäp in dɛ gilithäp wun ɔ koman bɛ cuɔ̱ŋ la gilithäp. But kɔn cuŋ ni kɛ dor kɛl. Whatever ci lat ɔ mi ci cuŋ kɛ dor kɛl te ram bi mat kɛ jɛ. Start bɛ tuɔŋ ni dhɔru bɛ tuɔŋ ni kɛ jɛn ku ta̱a̱ ciak thuk nɛn. Thäŋ Kuey cɛ jɔc kɔn diaal ɣöö nɛnɛ thil ram mi gulɛ nhɔk. A wä nikä Ni diaal kulɛ lät kɛ jɛ kɛɛl ni kɛ cäŋ ɛ wuɔc kɛ kɛ day one. Thil ram yɔt ɛ telephone. Thil ram nerɛ. Thil ram jiök ɛ nɛnɛ ci lat gua̱c ci lat. Thil ram post kɛ media. A wänä kä ci man ti dap kɛ kɛ kɛɛl. Ciɛ dee mɛ nɛn nɛnɛ gɔ̱ran kɛ media ci lɔcdä tɛth kɛ ci bä raar kɛ man. At least ci kɛ lɔ tuut leny kɔ gal a tuut nɛ mëë cɛ bä raar thin i̱ di ci lɔcdä tɛth kɛ kuäär gua̱c ci bä raar kɛ man ci lat gua̱c lat lɛl lɔŋ. Aŋa nɛ ran kɛ media tɛ gɔ̱ran kɛ kui̱ thäŋ kuey nɛn thäŋ kuey bä raar kɛ man. Ɣöö ji̱n mi ci mi jiäŋ ji̱n ciɛ lat. A ci mi lat kɛ ji̱ nɛy ti kɔ̱ŋ ciɛ liŋ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn la lɔc nɛy ti ŋuan a jiäk kɛ ji̱ lɔ̱ŋ jiɛth lɛy nɛy ti ŋuan. Pal kɛn, wi̱i̱n kɛn, tɛn lɔcdiɛn, ŋa̱r kɛn, kɛ ɣöö ca bä raar wi̱i̱ kua̱m. Thilɛ ram jiäk lɔcdɛ. A wänä kä ciek di min te cäŋ. Cäŋ ciɛ go̱o̱ri bɛ nyuɔth. So, leadership ci duɔth jɔk kɔn diaal ci kɔn jɛ kɛ bec. Ko̱di cɛ kɔn da̱a̱k kɔn nuɛri. Cɛ ni diaal ti la nuɛri cɛ kɛ da̱a̱k. Tëë kɛn mi go̱o̱rä ni nɛ bä lar pɛn ni diaal tin gɔ̱r kɛ ɣöö liɛŋ kɛ yɛ lɔ̱ŋ kä bä lar ni diaal kɔŋ. Cɛ warɛga gɔ̱r ɛn thäŋ kuey ɣöö nɛnɛ kɔn gal ma thia̱a̱ŋ do̱rä cɛ jiɛk kɔn. La mi wä kɔn kä ɣöö nɛnɛ guic kɔn ɛ kɔn nuɛri kɔŋ. La thiäŋ diaal. Ɛ kɛn tekɛ system ɛn ɛ kɛn diaal. Nhɔk ɛ kɛn diaal. Cɛ nuɛri cɛ kɛ da̱a̱k. Cɛ thiäŋ kärɔ̱diɛn rɛy thiäŋ cɛ kɛ da̱a̱k kärɔ̱diɛn. Cɛ wä tekɛ thiäŋ cieŋ kiɛɛr, kɛ thiäŋ cieŋ ta̱a̱r, kɛ thiäŋ ŋu cɛ kɛ wä däk kärɔ̱diɛn rɛy jɔ̱ŋ. Cɛ bä lɛl ŋu. Cɛ ben pek thok dhuaariɛn kärɔ̱diɛn. So ko nɔnɔ, ko go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bɛ system mɛn bi kulɛ benɛ, bɛ moc kɛ mano, bɛ jak ko nɛnɛ dɔŋ bɛ kumɛ mɛn bɛ thiäŋ kul thiäŋ diaal kulɛ bap kɛn lo̱k kɛ. No. Thilɛ thiäŋ ti nhɔk thäŋ kuey kɛn diaal. Kä thilɛ thiäŋ ti ci riaŋ kɛn diaal kä kumɛ thäŋ kuey. Nɔmɔni go̱o̱rä ba lar yɛn i̱ diaal gɔ̱r. A ran ci guic mɛn cɛ gɔ̱r nɛnɛ i̱ thuɔk. Go̱o̱rä ni ba ku lɔ tim thiäŋ nɛnɛ mi tim mi tɔr ca lät kä thiäŋ kɛl ba ku lɔ wä tin thäŋ kuey thin nɛnɛ. Ca na dee lɛl nɛnɛ. Nɔmɔni dee lar yɛ yɛn diaal. Yɛn nuɛri tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn ca nyɔk kuuth nyɔk kɛ ta̱a̱ la kuuth na kɛ jɛ. Thilɛ thiäŋ diaal ti ci riaŋ kä kumɛ thäŋ kuey. Nuäär ɛ kɛl. Ba nyɔk luɔc Nuäär ɛ kɛl. Ɛ kɔn ca luäŋ kɛ mi dak ɛ kɔn. Dɛɛk ɛ dak ɛ kɔn kɛ jɛ mɛ, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn cuoth jiɔam rɛc kɛ jɛ. Kamdan kɛ bär. Kamdan kɛ ji̱ tɛ̈r. Kamdan ɛn raan ɛ wänä kä South Sudan. Ɛn jiɔam cu rɛc kä ca kɔn dak kɔn kä rɔɔdan ɛ cɛ jɔc kɔn ɛn ɛ ci kɔn kɛl. Ba jɔc kɛ ɣöö kɛ kɔn ni ti tëëdɛ kɛ kɔn ni ti ba däk. Ɛn i̱ puɔl tekɛ go̱o̱r kɔn lät kɔn kuɔ ci kɔn mi cuɔ̱ŋ kɛɛl. So nɛmɛ ni cɛ ben ŋa̱c ci bä lat ɔ kä kua̱r diaal ci ruec Gambɛla ni wal. Ɛ thäŋ kuey jɔrɔm thil ram dɔŋ ci lat. So go̱o̱r jɛ ba lat yɛn diaal kɛ ɣöö bia dhil liŋ kä bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛn a thil ram mi. A thil ram mi ɣɔnɛ kɛ ɣöö bi kɔn daak. La Kuoth Nuäär nɛmɛ guicɛ. Ji̱n mi ci ɣɔnɛ däk Nuääri. Cɛ cu jɔɔc ca kɔn ti moc kɛ example ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ ni ti ci lat kɛ tɛmɛ dan ko̱n ni ko̱r mɛ ci ko̱r. Gaa jiök ɛ ko̱r gaa jaak kärɔɔdiɛn. Cia ben ɛn mɛ ci tuɔɔk. So ca na ben bar, ca na ben moc buɔɔt, ca ŋuɔk mɛni cio̱k nath. So ti tiɔt ti ciɛ tɔn ni ciaŋ ɛ lam. La thok ɛmɛ camɛ mi lät. Kä Kuoth pälɛ tɔ̱thu ɛ ci li̱w. Cu riɛt lar mi dɔ̱ŋ kui̱c mi bi wä tuɔ̱k mi nyɔk do̱r ni ciaŋ. Kä wi̱i̱ cop kä ɣöö dɛn ɛ dɛɛk kä do̱r. Thiaŋ ni lam dhɔaarun kä lam do̱r. Go̱o̱ri jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ canɛ cuɔ̱ŋ kɛ do̱r kɛɛl. Canɛ rɔ̱dan nhɔk kɛɛl. Mi tëë dämuɔɔr mi guic ɛ kɛ ɣöö dee do̱r dee ɣɔn mi dɛɛk kä jɛ. Ɛ nhɔk ɛ do̱r ɛlɔ̱ŋ. Nhɔk ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛn do̱r dee kuak kɛ cɛn dämaar dee kuak. Cäŋ ci kɔn gaak kä di cieŋu. In person. Kä ti rɛy juri. Never. Cɛ dee tuɔɔk. La wa tuɔɔk ɛ nhök do̱r kɛ jɛ. Kä Don Bosco la nɛ wä kä Don Bosco. In tëë gaat pith ɛ Gambɛl. Tëë gaat mi cual wa dualɛ mi ŋa̱c kɛ kä Don Bosco. La gaat Nuäri la gaat pen ɛ wä kap kɛ biskuni. Mi ci wä cia kap kɛ biskuni. Ba biskuni kun ba ben mac thok kal. So mi kini, mi ci ko ŋi̱c ŋuan kɛn lɔŋ kä kɛn dual na kɛ ko area diɛn. La na rɔɔdiɛn a bar. La nɛ mɛ mi tëë piam yɛn ɛn guamɛ nɛ mɛ nɛ thakin. Tɛtɛ dɛ guamɛ nɛ. Ci kɛn yieth kɛ thakin. La ci na wä tëë gaat Nuääri ti ci jiɛn ci kɛn biskuni ci kɛn kɛ wä nööŋ raar. Mi ci kɛn bäni ci kɛn biskuni gaat Nuääri ci kɛn kɛ bä naŋ kɛ buɔ̱m. Mi ci kɛn kɛ macä. So cä bä raar cä kɛ jiɔni ni ŋu naŋ yɛn biskuni kɛ jɛ mɔ. So ci kɛn guic kɔn ni mak bum wi̱dɛ la ni kɛn ɣɔr ni ciɛŋ ko ci kɛn käp la raandiɛn. Ko tak mɛn kɛn ni ŋuan. Ca go̱r ɣän ni tɔn lät kɛn ni kɛ jiɛk run ŋuɔr bɛ luny kä. Ca go̱r bä cuɔ̱ŋ ni kɛ kɛl. Mɛn mi ca ni päl. La ni nyieny kɛn ni ciɛŋ. Mɛn mɛ ni päl ci ni biskuni kɔ kan kɛ mal. La ni wä kɛ däm bäs kɔ ŋuan ni ciɛŋ kɛ mal. Thɛram lɛl ni nyɔ. So ko̱nɔ. Thom ni rɔɔdu kɛ nhiam. Do̱r wa kɛn. La Thɛŋ Kuec mi ciɛ nɔmɔ kɛn ɛ la. La kɔn thil ni personal issue kɛ Thɛŋ Kuec. Thɛŋ Kuec kɛn rɔɔdu thop kɛ nhiam nɛnɛ a cuc nɛn bi do̱r gol wä ni kä. Ciɛ mɛn dee lar. Ciɛ ji̱n kuäär Thɛŋ Kuec mi ca ji̱ ku wecɛ. Ci media ciɛ nɛn kɛ liw ca ji̱ lo̱k thi̱n. Kui̱cɛ guic di rɛy cärädu. Ko thil thak bi wä lat kɛ jɛ länɛ ji̱n ciɛŋ wuɔt kɛn cäŋ dɛr kɔn ni ji̱n. Läni nɛmɛ, läni nɛmɛ bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Ba ji̱ support thil mi lo̱k kä ji̱. Thilɛ jɛ. So ko̱nɔ, bi ruacdä bɛ thuɔ̱k kä ji̱, kɛ ŋa̱c jɛ thil mi bi rɔɔdɛ gɛr. Ci kuäär cɛ ku thuŋ wä, karam mi dɔ̱ŋ. So min dee lar ji̱, nɛmɛ, ɛ ji̱ ram kɛl mi ca bi par ruec, kä nɛy tin ci Nuääri ham, kiɛ ci Nuääri näk, kä kua̱r diaal ti ci ruec kä Gambɛl. Jɛn target ba ji̱ lath. Ca ji̱ bi car, ca ji̱ bi tim kɛ ti gɔw ti ci lat ba tim ni ji̱ kɛ nɛy ti ci li̱w tɛt kɛ du. Min kualɛ jek a la riɛk ɛlɔ̱ŋ jɛ nɛ. La ji̱n duŋ ci kulɛ lɛt ɛ gua̱a̱dɛ aŋuan. Ti kɛ skill gɔrä, ti kɛ riɛk gɔrä. Skill gɔrä thilɛ jɛ kä ji̱. Thilɛ skill mi gɔaa mi dɔ̱ŋ guic kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Cäŋ mi ca Thɛŋ Kuec kä wuɔcɛ tɛ. Maybe dɔ̱ŋ ba lath gua̱a̱th ba moc gua̱a̱th kä federal. Dɔ̱ŋ bɛ lath jɛ kɛ NGO. NGO lɛn a lɛth mi thok kɔaacni. Ti ti ŋuan lɛ lath. Bɛcɛ. Go̱rɛ gɔ̱r mi gɔaa. Kä go̱rɛ car ŋi̱eth mi gɔaa. La lath du la bal muɔya. La bululu piny la bululu la bal muɔya. Guic jɛ bɛ bɛcɛ math. So guic jɛ, duŋ di ku läŋ ko nɛnɛ di ror moc kɛ gua̱n mi duŋ di wä cieŋ thi̱n. Ko wilɛ lolɛ la bal muɔya kä ci kɔn kuäär bɛ bɛcɛ math. NGO cɛ guac ba gua recommendation bɛ bɛcɛ math. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ thuɔ̱k kɛ jɛ duŋ Thɛŋ Kuec mɛ rɛw dɔ̱ŋ bo̱o̱th thi̱n ɛ kui̱ kuɔrɛ ji̱ di̱t pay bɛnɛ. Go̱o̱rɛ jɛ doctor biɛ liŋ ɛ gɔaa kä dɔ̱ŋ bi message mɛ biɛ jɛk. Kɛ nhiam yɛn i̱ diaal i̱ guic tɔ̱ni wut cɔal i̱ Doctor Gatluak Ruɔ̱n dɔ̱ŋ kui̱ rukdun i̱ ŋuanɛ dɔ̱ŋ kä ran thieekä jɛ kui̱ ran ta̱a̱dɛ kui̱ ran cia̱a̱ndɛ. Jɛn ɛ wut kɛɛt mi ca cieŋ ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kä jɛn kumɛ nɛmɛ mi ci kulɛ jiɛɛnɛ. Ɛ ben imagine kɛnɛ mɛn jɔɔc kɛ cäŋ kɛl ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ dee ben kiɛ dee ben la kuäär thɛram ciɛ car kɛ thɛram ciɛ guic nɛnɛ dɔ̱ŋ dee ben ba duŋni ɣöö nɛnɛ te Kuoth tëëkɛ lɛt kɛ te Kuoth tëëkɛ gua̱a̱th ɛ la ti diaal ɛ rial ɛ kɛ kɛ jɛ. La wut cuali Doctor Gatluak Ruɔ̱n jɛn ɛ wut mi thil tiɛɛl. Mi ti kɛ luaŋ bɛ dhil kam ji̱ ɛn luaŋdu min luaŋ imɔ bɛ kam ji̱ kɛɛliw. Thilɛ ɣöö ji̱ ran cieŋä, thilɛ ɣöö ji̱ ran cieŋä. Tëëkɛ ri kɛl bä ku larɛ kɔn nɔmɔ kɛl mi ŋa̱cɛ kɛ jɛ mi go̱o̱rɛ nɛnɛ bɛ rial kä. La Nuääri diaal ci lɔcdiɛn tɛth kɛ ri ji̱ mi te rɛy jɔ̱ŋ ci Thɛŋ Kuec jɔak kä ruaadɛ ci na näk ɔ. Kɛ ji̱n mi tëë mi jiääk mi ci la̱t. La ji̱ a lueekɛ ɛ nɛy ti te yɛn kɛɛl. Nɛy ti te kɛn kɛɛl mi kɛn kɛn Thɛŋ Kuec kɛn kɛn ɛ lueek. Kä te ri̱t kɛ rɔ̱diɛn nyɔk ci kɛn Thɛŋ Kuec yɔɔt kɛ go̱r kɛn ɔ dee ruacni kɛn kɛ puɔ̱nydu nyɔk la go̱r kɛn ɔ dee kɛ nyɔk luny thi̱n. Luny thi̱n la kuäär. Min ma leth nusu. Yic wi̱cdɛ lɔ̱ŋ. Ɛ kɛn bikɛ dɔŋ la kuäär kɛ ɣöö thilɛ kɛ luat lat dɔŋ mi dee ran ɣöö luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö kɛn Thɛŋ Kuec luäŋ kɛ mi luäk kɛn kɛ. Luäk kɛn kɛ car kɛnɛ ruac. Kɛ ti diaal dɔŋ guic kɛ dee do̱r luäk kɛ kɛl mi ci kɛn a luäŋ kɛ luäk kɛ jɛ. Please doctor min dee lar ji̱ ɛ la riɛt. Reform lɛ tuɔk ni kä zero ɛ wä ni kä ram mi. Ram mi yiëë ni cin dhibeth, ram mi yiëë ni toilet, ɛ kɛn ɛ kɛ jɛ kä tëëk kä system mɔ kä gui̱i̱r. A bä raar. Bɛ ji̱ yar ɛ nyɔk kɛ do̱r Nuääri. System kɛɛliw kuɛ woc kɛɛliw. Lɛlɛ la Adith Limut. Kuecɛ bo̱o̱rä mɛ ŋäc yɛ tëë baŋ thil mi ca gɔ̱a̱r thi̱n. Tuŋ ni jɛ la ji̱ di̱t ɛ nyɔk. Doctor, ɛ Nuääri yiëë kɛ tetdu ɛ nyɔk. Lat ɛmɛ ɛ latdu mi di̱i̱t mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ ko̱n ɛnɛ bi na luäk kɛ jɛ. Ba gɔɔydu kɛn jiäätdu ba nɛn thi̱n ɛ ɣɔn mi di̱i̱t mi bi go̱o̱r ɛ gua̱a̱ bi ŋa̱c ɛ ɣɔn ɛnɛ wi̱c ɛ di̱i̱t ji̱th ɛ bɛ kään thil report mi lätdi. Ɛ bɛ te ram kɛl kɛ rɔm mi bi duɔr rɛc ɛ bi nɛ liŋ. Ci kɔn ji̱ kuaru nyɔk. Ɛn mak ciɛ ran kuaru. Thil ram bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Thilɛ ram mi bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ca̱ŋ ram kɛɛl. Mi wee tekɛ ram kɛɛl mi ci duɔth rɛc jɔ mi ci nɛ iliŋ kä ɣöö nɛnɛ ŋak cɛ duɔth rɛc jɔ. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ lɛ kɔn amädu. Dee ran amädu rɛc jɔ gua̱a̱mi in person. Ba duŋni ɣöö kɛ ɣöö lo̱k kɛ jɛ do̱r thil mi cɛ lät kɛ do̱r. Cu diɛɛr kɛ mädu la ji̱n. Diɛɛr kɛ do̱ru kɛ nhiam. Läŋ do̱ru nhiam. Bi diɛɛr bikɛ gɔw. Mi wä kɛn ci bi tok la jadid. Bi nɛy diaal dɔ̱ kɛn diaal bikɛ rɔ̱diɛn ri̱t. Riet a kɛ rɔ̱da kɔn diaal. Bi tok kɛ jiäätdɛ. Mɛn guudɛ bɛ jiɛk. Cäŋ mi gua mi ci lat tharam bi jiön ɛnɛ mi gua ci lat. Riet ɛmɔ lar ɛ jɛ kä go̱o̱rä nɛnɛ bi tit mɛn guudɛ. A do̱n nuɔ̱ɔ̱rä a jäl kɛɛl. Nɛy diaal ti di̱t ɛ kɛl kɛ tha̱a̱ŋ kuecdɛ thil mi lo̱k kɛ in person. Ba lo̱k ni ɣöö nɛnɛ ci kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca yak kɛ rɛy tetdädiɛn kä thil mi lar luäk kɛn tha̱a̱ŋ kuec kɛ jɛ. Mi tëëkɛ ram mi ci ik wɛth ciɛ lat. Ɛ ɣöö di̱t latkɛ ɛ kɛ wä kä thi̱ji̱n kɛ diaal thil ɣöö nɛnɛ ba ran päl. Ram mi ŋäc ca ri bɛ thur kɔn cobblestone kɛ liw wen guudɛ mi yaw wi̱i̱ yɛn ulɛn. Tëë mi ca lath thi̱n mi ku tha̱a̱ŋ kuec rɛy yɛ lɛm. So please, dee lar ji̱ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r nɛy li math. At least tharam lo̱k bär. Bär gɔwkɛ min dee kɛn luäŋ län lät kɛn. So kɛn i̱ di gɔw kɛn i̱ cieŋ na kɛ kɛɛl wal kɛ guam ci bär thil duɔ̱p dee kɛ lo̱k kɛ jɛ. But jɛn ɣöö nɛnɛ ti diaal ɛ kɛ pa̱a̱r kɛ kɛ Gambel. Ti diaal ɛ kɛ pa̱a̱r kɛ kɛ Gambel. Ɣɔn ɛ ko̱n nɛnɛ bi fight kɛ min guic ji̱ bi luäŋ kɛ läni ɛ la ji̱n. Cu diɛɛr kɛ ti lat kɛ nɛy ti kɔn. Ɣɔn ɛ ko̱n nɛnɛ bi mi luäŋ kɛ läni bi ɛ lat. La ruacɛ mɛ latdä jɛ kɛ lɔcdä kɛɛliw ko ŋa̱cɛ jɛ bi lat lät. Tiɛmɛ ni ji̱ kɛ dɔ̱ŋ dee wä ruacɛ. Kɛ nɛy ti ŋuan kä nɛy ti kɔn tin te kɛl kɛ tha̱a̱ŋ kuey. Cikɛ rɔ̱ dee ri̱t kɛn diaal dee ni puɔn tha̱a̱ŋ kuey ci kɛn kam nhial. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ kuäär bi kɛn min jɛ kɛ nyɔk. No. Ɛ wänä kɛn i̱ dee pay woc. Woc kɛ nyuɔ̱ndiɛn cakɛ woc kɛ ɣöö nɛnɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Nɛy ti ca woc kui̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ ŋa̱c kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti kɛl kɛɛl. At least nɛy tiɛn nɛy tɔ̱ni dik ben guic mäth. Bɛ i̱ deth mɛ ci bi ju yuɔr rɔ bikɛ kam kɛp nɛni bikɛ kam ŋuni. No. Ɛ kɛ guic kɛ kɛ i̱ deth community nuɔ̱ɔ̱rɛ. La lat bi lat ɛ jɛn bi nuɔ̱ɔ̱rɛ ci appreciate kɛ jɛn. Nɛmɛ ɛ kɛl mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Mi banɛ car thi̱n kä banɛ jɛ guic ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ. Nɛmɛ bɛ kɔn luäk ɛ dɛ. Cɛ ji̱n kuäär ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ, weri lan mi ji̱ di̱t kɛ mal. Kä tokɛ kɛ tɛ luac kä bi kuäär Kuoth bɛ ji̱ luak thi̱n. Min dɔ̱ŋ, ɛ ɣöö kɔn i̱ di la cuali nuɔ̱ɔ̱rɛ. La kuëth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. At least canɛ kuäär ni Gatluak canɛ jɛ moc kɛ chance mi tɔt mi bɛ lɛt kɛ jɛ canɛ jɛ guic. Cäŋ tëëkɛ mi cɛ dui̱r. A ɣɔn ɛ kɔn nɛnɛ banɛ jɛ cool down. Ya tëë mi ci ruëëc mi kan lar jɛ mi go̱o̱rä nɛnɛ bɛ ŋa̱c jɛ guak bɛ lar rɛy länikɛ. Kuäär Doctor Gatluak mi tëëkɛ mi ci nɛn mi ci lɔc nuɔ̱ɔ̱ri tɛth kɛ jɛ. Ɣɔn ɛ kɔ cɔl duɔl. Duɔl a ca wä duɔl kä nyin ɛ nyaŋ. I̱ kɔ jɛn wec ɛ ti̱t thi̱n. No. Duɔl lu kä nyin ɛ nyaŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyin ɛ nyaŋ ti la ciɛ muɔ̱ɔ̱ri kiɛ ciɛ guuri. Namɔ yɛ gili thäp ku dɛy nɔ thil mi naŋ ni di kɔŋ thi̱n kiɛ thil mi naŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ thi̱n. Dee thäŋ kuey kɛnɛ Gatluak Tut. Gatluak Tut mi cɛ ŋa̱c nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiäk lɔc in kiɛ tëë mi tuɔɔk la nuɔ̱ɔ̱ri a cɔl a kä dal koc bi nɛ diaal bi raan lɔcdɛ wä lat. Ŋa̱thä jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ thilɛ duɔl mi bi wä cɔl i̱ wä na duɔl. I̱ kä nyin ɛ nyaŋ i̱ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal biak nyin ɛ nyaŋ cɛ bi tuɔɔk. Ɣɔnɛ kɔn nɛnɛ Nuääri mi tëë mi ci kɛn ɛ lo̱k cɔl kɛ cäŋ kueth kɛ ji̱ rɛy dolɛ ɣɔnɛ kɔn nɛnɛ. Te ka ban a cɔ mi lat kɛn ɛ mi ni ɣɔn kɛ mi bi liŋ. Bɛ te kiet kɛn bi kɛn ji̱ luäk kɛ jɛ. Ɛn ran bɛ ji̱ luäk kɛ jɛ. Dee ran lɔcdɛ jiɛk dee kueth kä duɔl dee riɛt jiɛk dɔ̱ŋ dee lar kä kui̱c ɛmɛ dɔ̱ŋ tuɔɔk rɛc ɛ gua̱a̱mi. Duŋ nööŋ nɛnɛ loc jɛ kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ bi lo̱ŋ mi loc jɛ kɛ jɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ kuec mɛmɛ jɛ jiɛn wi̱i̱ kuamɛ kɛn ɛ Nuääri mɛn cɔl kɛ cäŋ kɛl. La cɔl ni ji̱ lar ɛ kärɔɔdiɛn ni kɛ la Nuääri tɔ̱nɛ. Mi yɛn a guic yɛn ɛ dɛkdɛ. Di yɛn a guic ram mɔ ram mi pɛl. Cɔɔl ni ji̱ lat a kärɔɔdiɛn i̱ wä na duɔl kä lat ɛ. Bɛ cuar kɛn i̱ tekä system. Mi tëë Nuäärɛ kɔŋ di ci wä la thuk duël dɔŋ da̱a̱ ram tekä kumɛ kärɔa bɛ cuɔ ji̱ dol ni mɔ. Kɛn duɔl cɔl kä dal koc mɛ mɛ jɛ jiɛn wi̱i̱ kuam. Bɛ Nuäärɛ thiec nɛnɛ Nuäärɛ ŋu lo̱k yɛn kam. Bɛ Nuäärɛ thiec ŋu cɛ duer yɛ mɔ Nuäärɛ. Ŋu cɛ duer yɛ mɔ wec gua̱a̱r thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɔ ci nɛy ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ji̱n bi ciek ɛ ta̱a̱ täŋ kuey. Bɛ jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi ci tëë mi guic kɛ mi lo̱k Nuäärä jɛ mi dee thiec kä ji̱. Cɔl duɔl kä dal kuey. Wa̱i̱ nɛnɛ ŋu ci cɔl every week ɔ. Mi ci na guic ci na tekɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Kɛ media mi la nyoth ɛ yio̱ ci raan jiɛk. Cɔl Nuäärä kɛ duɔl cäŋ ci ɛ kui̱ köör. Cɔl kɛ thiec kɛ ɛŋu wa̱a̱ jiɛk kɛ jɛ mɔ. Ba ji̱ luäk. Mi jɛ thɛn thɛr ram luäk rɛc ɛ gua̱a̱m mi. So a ji̱ luäk ɛ car ɛ community du. Ŋa̱thɛ jɛ te gat ŋuɛ̈ni ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋäc ruac ka thi̱n. Te wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋäc ruac ka thi̱n. Mɛni gua̱n di̱tni ti ŋäc ruac ka thi̱n. Muc na freedom kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ran mi lar a lar ɛ kä Gambel. Ɛ ran ca yiɛn i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ kuäär kueth kiɛ cɛ ran lel. Cɛ ran lar yɛn mi jiɛk kiɛ ba ji̱ nöŋ guiɛr. Nɔmɔ ni kuac ɛ ŋa̱c kä ji̱ thilɛ jɛ. Ɣöö ba ji̱ jiök nɛnɛ i̱ ci ŋak wä nɛnɛ bi ran yiɛn kɛ jɛ nɔmɔ kueth thil. Cɛ bi tuɔɔk kä kum nɔmɛ. Jɛn kɛl go̱o̱rä bä lar yɛ yɛn nɛy diaal in tɔ̱ŋ tekɛ live mɛ kiɛ nɛy diaal tɔ guic guɔ̱m mi dɔ̱ŋ. Ɛmɛ tin ŋa̱c ɛ bi tuɔɔk kä kum nɔmɛ. La once Doctor Gatluak ci ram dual kɛ ram ci gua̱r. La thäŋ kuec ni di nööŋ kɛ diaal kɛ ni ti tin te kɛɛl kɛ jɛ kɛ ni di kui̱ wi̱diɛn ti pär wi̱diɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ dualɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi raan wä ben la kuäär ji̱diɛn run mi wee ram mi bumbum bɛ wee nööŋ. Reform ba latdɛ liepɛ jɛ. Liepɛ jɛ yɛn Nuääri bia liŋ ji̱ dhun gua̱a̱n ni di ci bɛ rɛy kɛn diaal kɛ ni di fit. Kɛ ni di ŋäc gɔ̱a̱r kɛ ni di ŋäc thok gua̱a̱ ti ca Nuääri bi kuɛth kɛ kɛ irun. Larɛ yɛ la thok. Cäŋ mɛ kuay jɛ reform bi bɛnɛ ba reform mi bi buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ mɛ ba ŋäth gua̱a̱ Nuääri diaal ɣöö nɛnɛ ni ti kɛ ni di fit. Ti bi Nuääri naŋ nhiam kä bikɛ na luɔk. Wa ilat kɛ ruac lat kɛ jɛ kɛ ŋu. Ci kɛn kɔn bi leny thi̱n. Duɔ̱p ɛ dak kɛ thäŋ kuec kɛ jɛ lɔŋ cɛ rɔ kuec nyuan kɔrɛ thil nɛy di luäk kɛ kɛ ruac. Nɛy di buɔ̱m buɔ̱m dee kula wä ri̱t kɛn ŋuak. Na, nɛy di ŋuan di ŋuan tin cir kɛn cɛn kɛ bi la lat guɔ̱m. So nɛy dɔ cɛ kɛ woc cɛ kɛ kam raar. Tin guic rɔɔdiɛn kɔn ɛn dee ran duɔ̱p lɔŋ mi lar ɛ jɛ. Gatluak Ruɔ̱n ɛ doctor cɛ gɔ̱a̱r ŋäcɛ thok. Ɛn mɛ luäŋ kɛ luäŋ bɛ lɔŋ kɛ lɛni. Thilɛ doctor mi pen ɛ bɛ rɛc. Ɛ ji̱n doctor ɛ ji̱n ŋu bi bɛ rɛc. Skill tekɛ ji̱ mi luäŋ kɛ lɛni ɛ jɛn thaak bi lät kɛ jɛ tɛ bi Nuäär community bi lät kɛ kɛ jɛ. Ɔn ko̱n ɛnɛ bi lät kɛ tɛm ɛmɛ. Ba ji̱ muc kɛ freedom. Cua yɛ dual i̱ cua yɛ jɛ guic kɛ duɔ̱m ɛ jiɛk. Ɛn ram mi ca car ɛ gua̱a̱ thilɛ thok duëël la wanɛ nɛ ciɛ ŋak. Iŋɛ mɛ gatda ɛn i̱ wee lätdä kä kiɛ dhɔra wee lätdä kä dhɔra thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi thilɛ mi ŋäci ŋäcä ci Doctor Gatluak ji̱ bi kap bɛ lo̱ŋ. Dhɔrun thiaŋ nɔ ba ruac ram mi dɔ̱ŋ. Mi thilɛ yɛ raan la thɔk. Thilɛ ram mi nyan mi go̱o̱n ɛ bo̱o̱k kä system. Ɛ wä ni kä thilɛ la kiɛ ram naŋ warɛgani office to office. Mi thilɛ mi ŋäci reform in thok thok. Bɛ tuɔɔk. So go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ mi ciɛ jɛ nɔmɔ. Bia liŋ kä ŋa̱cɛ jɛ bɛ tuɔɔk soon. So ɛ reform mi gɔaa tɛth lɔcdɛ ni gɔaa ta̱th thi̱n kɛ ŋa̱cɛ jɛ nɛ bɛ kɛ la lät. Min dɔ̱ŋ bɛ ruac kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni kiɛ kui̱ youth. La kɔn diaal kɔn cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn ni kä Gambel. La 90% ti tekä kar ca la kɛn diaal kɛ kɛn kɔn. So dee Doctor Gatluak thiec kɔn nɛnɛ ma̱rä miamɔ kɛɛliw yɛn a lämi thu ɔnɛ jɛ kɔn nɛnɛ bia läth thi̱n ram ca yieen baŋ kɛ kac a bä raar. Ram yieen kɛ ni jɛ baŋ kɔ jɛ duɔl a bä raar. Thilɛ ɣöö nɛmɛ i̱ gat thieen i̱ thilɛ ɣöö i̱ gat ŋa̱a̱ni i̱ gat ŋa̱a̱ni a bä raar. Ani diaal a tuɔɔk ala ji̱ di̱t kɛɛl. Ɔnɛ jɛ ko̱n ɛn ɛ bia lät thi̱n ɛn mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi teni tekä thi̱n jɛn ɛ tɛk thi a yɛn kɛ politic. Ɛ ci ɣöö nɛn ti mi dɔ̱ŋ ci kɛ dee lath. Please, Doctor, nɛmɛ lɛni thi̱n. Ciɛ nuäärä kä rɔ̱diɛn a wärä kä bär. Ram ca yiɛn kɛ politic a bä raar a la bä free nɛ sayun. Canɛ jɛ tok kɛɛl kɛ mal. A thɛ ram tekɛ thi̱jiɛn mi ca yiɛn thäŋ kuey ni i̱ ko̱n ɛn cɛ thäŋ kuey kueth i̱ cɛ kumɛ cɛ lat jɔr. Kɛɛl ɛmɛ cɛ lat nhiam di kɔn tok lɛt ko̱n. Dee ji̱ lim kɛ jɛ mi ciɛ jɛ nɛmɛ. Kɔn ŋuɛnɛ ɛ lɔcdun a tɛth ŋa̱rɛ do̱nyɛ mathɛ. Ŋa̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ bi ti ŋuan bikɛ rɔ̱diɛn gɛr kä yɛ kɛ ɣöö ci Doctor Gatluak ca kuäär kä Gambɛlɛ. Ŋa̱thɛ jɛ lɔ̱ŋ ba sira ɛ dil fɛ tharan ti ŋuan bakɛ tok. Kuanɛ jɛ gui̱ni kä rɔɔdɛ. Nhɔkɛ puɔr, nhɔkɛ kaak, ti ŋuan lɔ̱ŋ bɛ kɛ lät lät kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔ̱dun gɛr. Nɛmɛ ni kɛcɛ support cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl wäär kɛn cieŋ däär. Lat ɛmɛ guic yɛn ɛ dee yɛn luäk kɛ lätni kɛ ɣöö dee yɛn support. Lɛlɛ jɛ lɔ lo̱k kɛ tin cɛ kɔn, kɛ tin cɛ lɔ lat. Cua jɛ guic kɛ ɣöö nɛnɛ bia guic jɔr cɔr ɛnɛ. Cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Yɛn diaal ɛn ram mi go̱o̱r lat kɛ lem mi luɔ̱ŋ lat bɛ dhil lät. Canɛ lät ɛ bum, ca rɔ̱dan käp kɛɛl, canɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Okay. Ko̱r ci gua̱rɛ jɛ thuɔ̱k, ci liak gua̱rɛ jɛ thuɔ̱k. I know that. A lɛ mi thu, a kuäär kɛl mi ŋa̱cä kä Gambɛla mi tëëkɛ Sanat Biro, a cieŋ mi bumbum ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Mi man Nuääri, kɛ Buny, kɛ Bär, matɛ kɛ kɛɛl. A cieŋ mi gɔaa. So ŋa̱th jɛ gɔaa bikɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛnɛ Doctor Gatluak. Cɛ bi tuɔɔk nɛnɛ, bɛ go̱r nɛnɛ, bɛ Doctor Gatluak, bɛ wä lɛ, bɛ wä cieŋ a jiäk kɛ wä nɛnɛ, mɛ kuäär di̱n jɛ nɔ, ŋa̱c cɛ bi tuɔɔk nɛ mɔ. Kɔ ciek mi gɔaa, mi ŋäc wä nɛnɛ, wec, janikä. Kä ciek mi ci na dap. La ciek mi ci dam ni cieŋ, la tëëkɛ yiëë, la ji̱ da̱a̱ wiee, la guic ɛ nɛy ti li̱w tɔ̱ni kɛ nɛy ti cä dap, dap, wä ŋi̱ci cɛ nɛn mi ci dap. Ta̱a̱ dee gat li̱w kɛ jɛ, la lo̱cdu a jiäk kɛ dap ni jɛ. So puɔ̱nydɛ, ɛ ram mi la lo̱cdu a jiäk kɛ lia̱a̱ li̱w kɛ na. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ canɛ lät kɛɛl, canɛ rɔ̱dan tum, canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. A kuat da̱r rɔw ti, a kä wi̱i̱ kuam kɛ mal, a kuoth kɛ yop, canɛ Gambɛla lɛl, la ɣɔw a tekɛ mal ni ciaŋ wär kɛnɛ ciaŋ dɛr. So, bi ruacdä bɛ thuɔ̱k ɛnɔnɔ, ban lɛ jɛ kɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ, Nuɛɛrɛ kɛl. Ba nyɔk a luɔc Nuɛɛrɛ kɛl. A kɔn ca luɔ̱ŋ mi dak kɔn Nuɛɛrɛ kɛl. Bia tekɛ mal.